In sun ṭha cio hai maw? Tuiṭum Pathian in caan sunglawi tak mei khua in khansakmi zinglam sunhlan program ah kan diriam tlang zet ding tiin ka ruat. Kannih saya lam le hruaitu pawl khal biakinn ih caan sunglawi zet kan hman ṭheh hnuah kan tokhawm ve ih tuikum ih kan hnih tam bik ṭum a si men ding a, nazi 1 sung ṭhawng kha sin ka thei kan hnih ih diriam taktak si a, tuah hin cun thutak lam sungah kan vang lut ding ih, ka lungawi zet tuiṭum hi minute 10 te kha MCCA lam kha cun caan kha in rak vau ih, culen duhsaknak thawn kei tla hi cu hleice in caan tla ka hmang tam zo ih, tuikum tla hi cu ṭuanpi pawl nan lang caan si ka ti. Mino pawl in minute 10 in rak biatsak ih cutiin culen topic ṭha tak mei hinah kan thuzirhnak sungah khan mino le mah le mah kaihhruai awknak timi subject kha in rak pe ih ka diriam zet ih, keimah siseh cuihsin tuisun ih a ratu kan zate hrangah hin thil thupi zet si in ka thei ih, zo cio khal hin kanmah le kan pumpak le kan innsungsang le mi kan kaihhruainak ah hin hlawhtlin ṭhanso, pitlin hmasawn vivo kan duh. Asinain voi tampi ahcun thil pakhatkhat a feh sual tikah, beisei le tumtah lo vek ih thil a can tikah, cupai ruangah, cumi ruangah ti khi kan hmang zet ṭheu. A ngaingai te si ahcun kan rel a si len mi pakhat ih ṭhansohnak le hlawhtlinnak dingah ṭuanvo tum bik a neitu hi nangmah na si, keimah ka si. Keimah thawi pehpar aw si len ka tuahmi le ka nunzalam tluan hmuahhmuah kha keimah in ṭuanvo ka nei. Cuvekin nang khal in na nei ve. Ruangah tuisun ah hin mino pawl in an thulu ah khan mino le mah le mah kaihhruai awk ti kha si ko nain, mino cazin sung cia ah um nawn lo tla kan um ding ih kannih kan tel lo ti siang lo tein thih tiangin zir ding kan si ih, curuangah tuisun ah khan mino kan si len kanmah mino zawn te ah kan rak ret aw ding ih, mino tlun deuh kan si le khawn hruaitu ti dinhmun in kanmah tein kan ret ding. Curuangah phun hnih deuh in ka ron ṭhen ding ih, mino mah tein a ṭhangso vivo siseh, upa deuh cia maw, ṭuanvo nei cia kan si khal le tiin kanmah le zawn te ah kan rak ret ding ih, kha kha thumai hruai siseh la tu khi pathum le khuai cek ci a si ih, nazi kha ka von zoh kei. Zirnak tla si ruangah khan ziang kha lo le phurrit tuk loin sermon lo vek khan caan ka ron hmang ding a ti. Hiti in kan thupi kha von ngan ve rengreng uhla, mino le ziang si ta in rak au uh, mah le mah kaihhruai awk dan. A heu, va peng ve. Ok. Siseh law, Mirang in ka ron ngan ding ih a tawi zawng tein cumi cu self leadership a ti lang maw? Lang lem lo tio. Mino le mah le mah kaihhruai awk dan, self ti cu mah le mah tinak si. Leadership ti cu kaihhruai awk dan ti si. Ruangah a tlangpi thu in leadership kan ti le ve te khin kan Laimi pumhuap khal si ko, midang va kaihhruai dan, midang va zirh dan khi tam bik ah kan zir ṭheu. Tuiṭum mino pawl hin thupi zet subject an ron hril ih, cumi cu midang kan hruai hlanah, midang kan zirh hlanah, midang kan hruai theinak dingah, midang kan zirh theinak dingah cun a thupi bik ciang si, mah le mah kaihhruai awk thiam, mah le mah zirh awk thiam, mah le mah uk awk ne awk thiam kha si. A har bikmi khal hi a ngaingai tein ti le mah le mah kaihhruai awk le ne awk hi si. Mi pakhat in amah le amah a ne awk a si len midang a kiangkap cu ol ai tein a kaihhruai thei. Asinain amah le amah rori a ne aw lo a si len midang hruai zirh timi cu a har tuk lawmmam. Ruangah tuisun ih kan topic hi mino mah le zawn in le kan zaten hruaitu in kan ṭul zetmi si himi hi. Keimah ihsin kan zirkhawm ding aw. A si len ka rak timtuahmi sung ihsin A hmaisa in mino timi hi, ok, a fiang deuh ti. Aw, a fiang deuh ve. Mino timi hi kan tah dan le kan hmuh dan a bang lo sa. Cang thei tawkin ka rak zingzoi ih a tawi zawng tein hitin hminsin duh kan um ding ih, hiti sim zirh lai hin cun kan cingkeng zet nain ngan le hminsin a um lo le khun kha hngilh hi ol zet ih, neta ah tla kan bih kir sal duh tikah hminsin theih dingin ka ti. Mino timi hi hitin a pakhatnak ah the United Nation ka ti men kei. UN cun mino timi hi kum ziangzat in a ret ti si len, kum 15 in kum 24 maw? Himi hi mino tiin a ruat ih, cumi kha anmah lawng si loin WHO timi World Health Organization siseh, cuih si in World Youth Report timi, World Youth Report, Ok. Himi pawl hin mino timi hi kum 15 in kum 24 tiah an ti. Ih cule ka run bet deuh hrih ding ih kan hminsin theinak ding hrangah mino timi hi Free-Child Institute timi cun kum 12 ihsin annih cun thok ve. Kum 12 ihsin kum 18 karlak hi mino an si, ti si. Cule kan umnak Malaysia ram ka vun ti ke. Kawhhran dinhmun cun kannih kha a hlanah cun mino timi hi LCF dinhmun cun kha tu khalah hin a si ko, kum 15 in kum 40 tiang hrawng hi si. FCC lam teh mino ziang ti vekin ha. Kannih hi kum 12, 13 tiang kha kan hung kai caan a um. Mino timi sungah upa lam FCC lam kha kum ziat tiang hrawng nan ret, tlangpi thu deuh in. Kum 40 hrawng si ve ko ti. A tlangpi thun kan ret dan a bang deuh thlun ka thei. Ka ti sual tuk lo le. Himi kan umnak ram Malaysia rori khal hi cutin an rak ret ve. Malaysia khal hin a hlanah cun kum 15 in kum 40 si. Nain an run thleng ih Malaysia pawl tla hin, lungawi e. An run thleng ih Malaysia tla hi 2019 hnuah cun kan cinken dingah, 2019 ah cun Malaysia acozah in mino ih a retmi pawl hi kum 15 in 30. Aw, himi karlak hi mino tiah a ret. Cumi cu a hmaisan ka von sim duhmi cu hi mino timi sungah hin tu hi a hrek tluk hi cu caan hmang lai kan si ding. Hrekkhat cu 30 lo le 40 karlak ih um kan si men ding. Cumi ah ka rel duhmi cu mino timi ah cun mino ti si bangin kan hmel khal a no. Kan chei awk lem lo khal le kan mawi rori si ko. Tuah tla cun kannih tla cu ṭan rero khal le ngah nawn lem lo ih maw? Kan lan phah thlang ih. Kei tla kha sam ka rak nei ve dah, kha kha ka mino lai a si maw? Mino, kan no ih, kan mawi ih, kan cak, kan par, ṭongkam dang kan rel si le, kan vang lai tak a si. Cumi caan hi Mirang pawl tla cun golden age an ti, sui caan rori an ti. Culolen golden period of life an ti. Minung kan nun dan ih, kan nun dam sung ih sui caan an ti. Annih cun kum 23 le 35 kha hleice tak in an von ti. Cumi caan hi a thupi tuk lawmmam ih cuih mino na si sung ka von ti men ding, kum 15 in 30 Malaysia dinhmun a neta bik kan von ti ke aw. Himi karlak sungah hin mino hi na zirh aw, na kaihruai aw, na neh aw lo a si len, 30, 40 hnu lam khalah na zir thei nain na tumtahmi sang tak na thleng thei nawn lo ding. Ziang ruangah ti le khun kha caan a rak liam, a rak kherh si. Ṭongkam dang ih kan von rel a si le, tuisun ni ah tling lo tlak lo cing tein nan hmaiah a dingtu pastor le hruaitu pawl hi, hi mino caan ah hin nasa tukin kan rak hnek aw ve. Tuisun ih pastor ṭuan pawl hi zan khat thil thu ih pastor kan si lamlam lo. Kum ziangmaw tizat pastor Pathian hnaṭuan kan duh ruangah India ah Bible tlawngkai pawl siseh, mi sahbonte rori ringin angki pakhat hrukin kannih pawl a si khal len, ṭong pakhat hman thiam lo, sumpai thlennak fangfang le in kei tla cu Mandalay ka rung thlen ah Kawl ṭong le mikmak ka thiam lo ah ka angki hruhmi kha Nan Myo Daw Hotel hmaiah si, min in ra sar cop si. A man pek a ṭul si. Mino no lai caan ah khan. Hi kum 15 le 30 karlak maw, himi hlan kan von ti men pei. Cumi ih nangmah le nangmah na kaihhruai awk, na ne aw a si len, a neta ih kum 10, kum 15 ah khan cutawk ih na kaihhruai awknak rah kha na khawm ding si. Buh na tuh ta lovin rawl na khawm dah lo si. Thlaici na thlak ta lovin na khawm dah lo. Na no lai caan ah hin hi zianghman na tuah lem lo, na her ve mei, na in ve mei, na ei ve mei, na liam ve mei si le khawn kha na nunnak ah na harhsuah cu na tlai ding. Asilen a tawizawng tein hihi mino sal ka caan khi zoh phah a ṭul ih. Asilen mah le mah kaihhruai awk timi a umzia ziang ha? A umzia cu hitin si. Na tumtahnak thleng suak dingin pakhatnak ah na khuaruahnak, a pahnihnak ah na duhnak, na feeling maw, na duhnak, a pathumnak ah na tuahnak zate kha tumruhnak thawn nangmah le nangmah na uk aw, na ciah neh aw ding. Cumi cu mah le mah kaihruai aw kan timi cu si. Ka nolh sal ding. Mah le mah kaihruai aw, self leadership timi cu ziang si? Tumtahnak pakhat na nei. Cui na tumtahnak cu zan khat thil thu a ziang ti zawng khal in a hlawhtling thei lo. Tuizan ah thlaici na thlak ih thaisun ah khawm ti vek a um dah lo. A karlak ah cui na tumtah na hmuitinmi thleng dingin a pakhatnak ah na khuaruahnak na uk zo. A pahnihnak ah na duhnak khal, himi hi ka hmuitinmi thawn a pehpar aw maw, pehpar aw lo timi na hrik ciamciam, a pehpar lo si le na duh zetmi khal na tlansan mei. Cule khawn na tumtahmi a um ih na to men nawn lo. Cutawk lam thleng dingin na tuahnak ke na kar ih na duh lo zawng a si khal le na hnek aw ṭunṭo ih na zuam ih a man na pe ih a netnak ah nangmah le nangmah cuti na hruai awk thei ciah khan cutawk pandai, cutawk ih goal khan a va thleng si. Ziangtluk a thupi ti si len himi hi kawhhran pakhat ih Willow Creek Church timi leilung tlunah kawhhranpi zet pakhat in Pastor Bill Hybels cun a cabu ah hitiin, hiti mah le mah neh awknak, uk awknak hi art phun khat in a run tarlang ih, the art of self leadership a ti. Tu ṭhimnak ah music mawi tak tum thiam ding khin zan khat thil thu a ngah lo cu. A kum a thla mi in amah le mah self control in a rak tuah tikah, an tum tikah hin anmah lawngin an khansa nawn lo. An thiamnak kha a rak ngaitu mipi in kan rak feel ve a si. Cuvek cekci in hitawk ih mah self leadership timi, mah le mah kaihhruai awk, neh awk timi hi a thupi ngaingai. Henley timi pa cun hitin a ti, "Keimah rori hi ka cemralnak hrangah le ka nun hlawhtlinnak hrangah mawhphurtu ka si." Keimah rori ti midang si lo, pastor an si lo, kan nu le pa khal an si lo. Keimah rori hi ka cemralnak hrangah le ka nun ih hlawhtlinnak hrangah ziang si, mawhphurtu ka si. Cui si in Lazu timi pa in hitin rak ti ve, "Thil ziangkim hi, thil ziangkip ih thiam zetmi si hi cahnak a si. Asinain mah le mah neh zet ih kaihhruai awk thei hi huham taktak neihnak a si," a ti. Mah le mah a neh awtu khan huham an nei ti. Ka peh vivo ding. A pathumnak ahcun Andrew Bryant timi Self Leadership timi leilung tlunah cabu lar zet si. How to Become a More Effective and Efficient Leader from Inside Out. Sunglam ihsin ziangtin si a lenglam ah mah le mah nehsawh zet ih hruai aw theitu kan si ding timi ngantu pa cun self leadership ti a tawi zawng ka run rel ding maw? Cumi cu mah le mah kaihhruai awk dan ti kha si. Self leadership hi pumpak lo le pawlkom hlawhtlinnak ah mi a thlentu loh theih lo ih mitin ih kan neih ṭulmi a si ti. Pawlkom kan um le vete in self leadership kha nambat ṭit a si rengreng. Cu self leadership kha kan nei a si len a bur ih kan ṭuantlangnak ah khan rahsuah a run hring. Cumi hrangah cun loh theih lo a ṭulmi cu ziang ha ti si len thinlung sangka on awknak si. Thinlung sangka on awk tengteng a ṭul. Hitin ka von sim duh, Thufim bung 23 cang 12nak ah fimnak kha na zir thei zat in zir aw ti si. Cumi hrangah cun cabu kan siar rero tla a ṭul. Midang in teh hi thu hi ziangtin han ti, kanmah le kanmah rori kan tat aw ding si. Hrekkhat hi suahkeh rori ihsin Pathian in mi cuangmuar deuh mah le zawn ah talent pekmi um. Thusim tla hi maw zir ciamco lo ih thiam ringawt hi an um mai. Hlasak tla hi zir ciamco lo aw ṭha ringawt hi an um mai. A music le a thil tekrek tuah khal hi mi zirh ciamco hlan si thiam awl cuang an um. Khakha Pathian ih suahkeh talent in pekmi a si. Amah lawngte cu fumfe zetin caan khatte si loin long term hrangah kan hlawhtlinpi dingah cun cumi ah kan thiamnak kha thinlung sangka on kan zir peh vivo ṭul. Kanmah rori in kan hawl peh, kan zuam peh vivo ṭul. Cabu ṭha, Thungai thlak ih kan siar a ṭul ding. Midang ih an ti dan tla kan zoh a ṭul ding. Ka hmuh dan a tawk, ka ti dan a tawk, kan ti si le ngah lo. Cumi hrangah hin cun fimnak kha na zir thei tawkin zir aw ti bangin thinlung sangka kan on a ṭul. Cule hitawkah ka von bet hrih duak ding ih, Thufim bung 25 cang 28 in hitin a ti. Zaangfahte in rak cawng hram uh, mah ih thinhengnak a sup thei lotu cu khuakulhnak hauhruang a cim ih a siatmi khua bangtuk a si. Olte in ral an lut ding. Aw, lungawi. Hihi Chin King James Version ah cun mai thinlung a uk thei lotu cu khuapi cim kulh nei lo vek a si. Mino kan si ah maw, hruaitu kan si ah maw, a thupi em em mi cu mah le mah neh awk hi si. Mah le mah kan neh aw lo a si le cu khuapi a um ko, asinain cuih kulh cu a cim ih, a cim zo hnuhnu cu ziang si, a lenglam in maw a phunphun in kha misual siseh, damiah siseh an rung lut thei a si. Na nunnak le ka nunnak ah mino kan si ah maw, hruaitu kan si ah maw, himi hi kanmah tein kan neh aw lo a si len, harsatnak a ra ding, dodalnak a ra ding, relsiatnak a ra ding, kan tuah kan ṭuanmi a cuti kha ti ti kha um ding. Na neh aw lo pang ih ziauh na ti pang a si len, cutawkah cun buainak a thlen ding. Ruangah a thupi zetmi cu cumi pawl kha a ra thlen khal le khon e tiin hi kan taksa hi khuapi vek a si maw? Khuapi vek a si. Cuih kan taksa khuapi a simi kha a siat ih a mualpho lo ih a tluk lonak dingah cun ziang si, kan thinlung ṭha tein kan neh ih kan ralrin a ṭul. Hitin von sim ka duh ih, mino si lai ah mah le mah neh awk, hruai awk thiam hi thupi tuk ih, ziangahtile mino na si lai ih mi tuah ka sim zo, na nun dan, na caan hman dan, na kaihhruai awk dan, na zirnak, cuihsin nangmah le nangmah na uk awknak, cuihsin nangmah le nangmah na si dan ding vek ih a man na pek awknak kha a hnu rei lo te kum 4 kum 5 maw na dam sung tiang ih na si dan ding, na dinhmun le na hmailam umtu dan ding a si. Aw, cumi te kha hmaisa in von sim ta ka duh. Sim ding a tam nain khami ah khan ka von duh tawk ding a si len a thupi mi cu mah le mah ziangtin kan kaihruai ding. Mah le mah ziangtin kan kaihruai ding. Himi ah cun loh theih loin kan neihmi, kan neih ṭulmi cu hmuitinmi tumtahnak kan neih tengteng a ṭul. Ṭhimnak ah tumtahnak kan ti tikah hitin ka von ti men ding. Tumtahnak ti tikah goal, goal lo le vision ti tlan kan ti ding ih, a pakhatnak ah tampi dah ṭhimnak men maw? Himi ah ziang ha ti si len, pumpak ih goal. Ziang si na hmuitinmi ti kha ṭha tein na neih tengteng ṭul, a hleice in mino in. Nanmah le zawn ah goal pakhatkhat ka upat tikah, ka pitlin tikah, thil pakhatkhat hi ka thiam ding timi personal goal na neih lo a si len, a zuam tum ciamconak kha um thei lo maw? Na neih tengteng a ṭul. Culen pahnihnak ah mi hrekkhat cun harhdamnak, harhdamnak ṭhimnak ah neih na duh si len ei in tla na sup a ṭul. Cule ziang si, amah te na ra men lo ih physical exercise tla na lak a ṭul. Na thluak khuaruahnak lam tla kha na ngaihsak a ṭul. A pathumnak ah ziang si, hi tahṭhimnak maw, sumpai. Curuangah hi mah le mah kan kaihhruai awk theinak ding ih in chingtu cu himi tumtahnak si maw, na hmuitinmi kha si. Sumpai tla tlangval lai ih to del awk, asilole zirnak hrangah nu le pa cia kan si si le khon kha kum khat ih kan lak luh sungin kum cem ah ziangzat tiang si kan khawl ding, Pathian hnaṭuannak ziangzat kan hmang ding, hni le puan hrangah ti vek goal himi na neih lo a si le na ngah lo. A palinak ah pakhat tein hitawk ka van sim hrih ding ih thlarau lam, thlarau lam ih hmuitinmi a thupi tuk. Pathian mi si tla na duh a si le khon cun ziang si, Pathian thu, Pathian aw theitu si na duh le hmuitinmi na le na hmuitinmi cumi si len ziangtin na tuah ding, zing na thawh tintin Bible ka siar ding timi tla sungphiat chiat na tuah ṭul cu. Nikhat ah bung khat, bung hnih, kum khat ah Bible ka siar suak ding na ti si le khon na siar tengteng a ṭul. Cuihsin mi hnakin danglam hleice Pathian ih a lo hman le Pathian hnaṭuantu hlawhtling si na duh a sin, Pathian thawn caan hleice tla ka lak a ṭul ti vek tla kha na tuah ṭul. Himi personal pumpak goal hi na neih lawnglawng ah na tuah suak ding. Na nei lo asile khon kha rualpi eng kawm ah, rualpi karlak ah suk uhsi tile na suk ding, so uhsi tile na so ding, leng uhsi tile aw. A thi ni ziah in kha na nung ding ih kum a her ding ih kum 5 kum 6 a si ah in cun na lung a vong fim ding, na tlai ding, ngah nawn lo. Le ka caan kharnak lamah ka rung feh ding. Caan hi a feh cak nasa mei ih himi te hi von zoh ta duh. A practical kan tuah theinak dingah keimah ih ka hmanmi cu hi vek hi si. Hihi ziangtin ti si le vision board an ti. Hi mino hrangah a hleice in a thupi zet. Ten aw. Aw. Vision board an ti, himi ah hin ṭhimnak ah a tumtahmi cu hlawhtlin a tlunah. Cuihsin ideal body taksa mawi. Cuihsin ka lian ding ti kha si a tlunah hi a ret. Himi hi cule hinah hnuai ah hin family innsungsang a ti, cule lungawinak, cule khual ka tlawng ding. Kum khat ih 1 year planning kan neih zik vek deuh khi si, himi hi maw? Cumi kha ziangtin na tuah ding ti si len, zing na thawh ihsi in na ih tiang na tumtahmi zate kha na tuah suak ih na hlawhtlin na thlen theinak dingah zan khat men in a ngah lo ding. Bible siarsuah tla ni khat ah siarsuah na tum le na luak ding, na tlin zik lo, a ngah lo. Cumi si tikah himi hi, hi vek hi vision board na tuah ding ih na vision board ah khan na tuah hlawhtlin thei dan ding kha na ngan suak thluh ding ih na thawh caan, na ih caan a zate na ret ding ih cuihsin cumi na tuahmi kha hrekkhat a si len na phone sungah na ret ding. Na phone sungah na ret ih a ziang kha lo le a buaithlak deuh na ti si len na print out ding ih cahnah khawng in na ihnak cabuai kiang te na ret ding. Cumi na zoh ringring ding ih ziangtluk ka naih thlang, ziangtluk himi ah ka zuam bet ṭul. Himi na tuah cia a si le khon kha kum khat ah thil tampi na tuah suak ding. Ka personal life malte tawite ka lo ruah ding ih Pathian zaangfahnak zarah sambaunak tamtak lakah Malaysia hin kei thuanthu tampi ngan ding ka nei. Khui hi Pathian zaangfahnak zarah voi hnih ka rak suah si, DVD san lai ah. Cabu hi Malaysia ka thlen hnuah pathum ka ngan thluh zo si. Cule rawngbawlnak le kawhhran himi pawl hmuahhmuah kha cu ka rel lo, khati khan a si dandan sehla. Cule rawngbawlpi le kawhhran le ṭuanpi pawl duhsaknak thawn a bur ih kan cangvaihnak ah ka rung tel ve. Cule pumpak in innsang thupiter tukmi le ka rak si. Ziangtin so cu pawl hmuahhmuah cu ka ti thei ding ti si len kei himi hi ka hmang a si. Curuangah ka ti fekfek ih a bur ih hiti kan um khawm caan ahcun caan a liam khal le kha kha kan relax caan a si. Cumi lo hrimhrim ahcun inn ka um ah hin cun colh caan, study caan, thlacam caan, Bible siar caan, cabu dang siar caan, a zate hin hi vek vision board hin i control thluh. Cumi si tikah kan theih loh sungte ah khan tamtak kha kan rak zir man, kan rak thiam man a si. Curuangah a takin himi na tumtahmi kha na hlawhtlinter theinak dingah hin cun hi vek vision board tla hi na neih le a va ṭha ve aw ti kha a hleice in mino pawl hrangah khan kha ka von lo forh duh. Le ka khaikhawmnak taktak ah thuthumte hi tawkah cuih mah le mah kaihhruai awknak ah hin mino pawl a hleice in ka lo cah duhmi cu a thupi bikmi ziang ha ti le na ziaza si. Na ziaza, na nungcang cu na uluk, ka uluk tengteng a ṭul. Ziangtluk in na thiam, ziangtluk in na thei si khal len, na ziaza a dik lo, a ṭha lo ih na nuncan ah na fail a si len, mi pakhat in lo upat sal dingin, lo ṭihzah sal dingin kum saupi caan reipi a ṭul. A si len, cu kan ziaza, kan nungcang ṭhangter dingah ziang a ṭul? A pakhatnak ah na ralrin dingmi ziang ha ti si len, na fimkhur ding le nangmah in na kaihnget dingmi cu a ṭha lomi hua awla a ṭhami kaihnget aw. Rom bung 12 cang 9, hitin a ti, a ṭha lomi cu hua uhla a ṭhami kaihnget aw. A ṭhami kan thei thluh, a ṭha lomi kan thei thluh. Sim awk a ṭul lo lawlaw. Cu a dik lomi cu a dik lo ti ngam awla a ṭhami cu a ṭha ti ngam aw. A pahnihnak ah rualpi ṭha lo in nungcang ziaza a siat thei ruangah na rualpi fimkhur na saw a hleice in mino na si lai ah na rualpi na uluk lo pang ih rualpi ṭha lo thawn nan hnawi hnih aw ih na vong lungfim a si le kum 3 kum 4 a liam man ding, na tlai ding. Na rualpi uluk tengteng aw. Rualpi ṭha hnai lo na kom rero hnan rualpi nei lo in biakinn ah saya pawl le kawhhran kha rualpi ah hmang mai aw. A pathumnak ah cun phiatlan hlawhtlinnak ah um lo, a zate in tuar theinak parah a ṭhum aw ringring. Curuangah himi na ziaza pawl build up ṭhangso ding hin tuar theinak, thinsaunak nei awla cumi pawl na nunnak ah a um a si len, mino na si sungah siseh, leadership zawng khalah na theih lo sungah hin mah le mah a rak hruai theitu le midang hruai theitu dinhmun ah an ding ding a si. Pathian kan zate hrangah thluasuah nan peksak hram seh.